Mul oli kunagi võimalus õppida Jyväskyläs, Soomes ja seal oli selline tava, et reedeti oli linnamuuseum tasuta. Mina tudengina läksin siis kohale ja minu üllatuseks võttis mind vastu seal kohalike eakate grupp inimesi. Keegi pakkus teed, keegi pakkus küpsist, keegi näitas, kus on garderoob ja see tekitas tõeliselt hea ja sooja tunde. Aga lisaks sellele see oli minu meelest väga väärtuslik just nendele vanemaealistele, et neil oli roll, nad said tunda kogukonna tunnet ja said suhelda inimestega, kellega nad muidu võib-olla kokku ei puutuks. Apotheka uuring iseenesest ei toonud välja, et vanemaealised oleksid eraldi kuidagi riskigrupis, et nad tunneksid rohkem üksildust. Aga seal võib olla ka see, et uuring tehti veebi teel ja inimesed, kes ei ole veebis, võivad siiski ennast üksildasena tunda. Vanemaealistel on sageli väljakutsed, et elu pakub erinevaid muutusi. Et läbi sellise elukaare juhtub erinevaid asju, mis võib neid panna suuremasse riski seoses üksildusega. Nende lähisuhted muutuvad, nende lähedased võivad kõrvalt kaduda, võib kogeda leina, võib kogeda selle kaudu kaotusvalu, võib-olla, et arst kirjutab ette, et enam ei saa autoga sõita ja see mõjutab sotsiaalseid suhteid. Et see võib olla väga keeruline koht, kus olla. Vanemaealiste puhul on see risk, et inimesed kogevad rohkem üksildust ja see võib olla siis tõukajaks, et tekib rohkem depressiooni tunnuseid, inimene kogeb kurvameelsust, raskemeelsust, sellist võib-olla ka elu mõttetuse tunnet, et see on üsna sageli selline, et üksildus võib viia sellesse olukorda. Ja on toodud välja ka uuringutes ju seda, et vanemaealised siis kogevad rohkem sellist kognitiivseid väljakutseid, alati mälu ei tööta väga hästi, suurem risk on dementsusele just seetõttu, et nad on üksi ja tunnevad ennast üksildasena. Mis siis aitab üksildusega toime tulla? Et neuroteadlased ütlevad, et kõige keerulisem ülesanne ajule on teise inimesega suhelda. Tuleb lugeda teise inimese näoilmet, tuleb mõista, mis emotsioon on, tuleb kuulda, mis infot inimene ütleb, et see kõik annab ajule väga hea ülesande. Samamoodi inimene peab ise väljendama ennast, peab väljendama oma seisukohti, tuleb ise mõelda, millise tooniga midagi öelda, tuleb sõnu hoolikalt valida, tuleb teha head huumorit, kui vaja. Ja see on kõik vajalik selleks, et inimese aju toimiks hästi, et aju oleks terve ja inimene tunneb ennast selle kaudu ka paremini. Nii et see üks võte, kuidas toime tulla, on igal juhul tekitada teadlikult olukordi, kus saada üksteisega kokku. Et olgu see mandoliiniorkester, olgu see saunaõhtu, olgu see mälumängu õhtu, aga et see ei ole lihtsalt tore ajaviide, kus on hea koos käia, vaid see on tõesti vajalik selleks, et inimesed tunneksid ennast hästi. Mina veel ise julgustan kindlasti suhtlema rohkem pargis, tänaval, poes, ka küsida abi, kui on tõesti konservipurgil tekst liiga väike või kui kellelgi tundub pargis olevat tõeliselt tore koer. Et tekitada rohkem selliseid väikseid hetki, kus me üksteist märkame, paneme tähele ja räägime üksteisega. Nii võib öelda, et see vanemaealiste üksildus on ühine selline kogukondlik teema, mida me kõik saame märgata, et üksteise jaoks olla olemas, olla toeks ja seeläbi meie kõigi heaolu läheb paremaks.